Zantraillement yo qui sur radio télé à Ibonibo. Est-ce que nous te connaissons nous-mêmes qui mettons là? Même si c'est loi yo qui mène pas nous. Mais c'est nous-mêmes qui mettons là. Pour qui raison? En pile fois nous est un monde tellement tombé à tousser qu'il était un petit bébé, qu'il était un adulte. Et bien il tombé à tousser sans arrêter. On sait petit bagage est capable de faire oui. Si son petit monde ou courir faire ou la pain ça dans de l'eau chaude et puis ou couvrir ou bailler petit bébé après. Si son grand monde ou just piler et pour mettre un petit de l'eau chaude là-dedans et puis bal boire petit liquide qui sorti dans terre. Et puis tout ça qui t'a touillé là et puis ou gen maladie ou guéri dans monde mes amis gado causer mal attendez